Makablaawankayo amin iti naragsak nga oras ken aldawyo nga awan labas. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipud ken ni Kabsat Luna, saan a pudno a nagan ti intay drama ita. Ngem sakbayna, makablaawam pay ni Rey Anquiano dita Qatar, Rogelio de la Cruz, Wilfredo Dinong, ken ni Jason Galang. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Luna, "Dear Manang Bianang, siak tay no adda makita wenno magustuak, gatangek, no la ketdi ta adda paggatangko. Ngem kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, maumaak a dagus, ket maipasulin, ket diakon pagan-ano. Rugiak man ngarud ti agsalaysay." Ita ta nakalpaskan iti panagadalmo, Luna, anakko. Ania ngay ti sumaruno a planom? Ket agbirokak nga dagus iti trabahok a tapno makasueldoakon. Kayatkon ti maaddaan iti kuarta. Ay ket lalaingem ngarud ti ag-apply a, anakko. Kakaisuna a nakapasaka iti board exam. Ket wen a, awan ti sayangak nga kanito. Sayang ti aglabas nga aldaw. Isu nga masapul nga makatrabahoak nga dagus. Ta ni adu ti kayatko nga gatangen. Ala ngarud. Sapay koma ta makastrekkan iti trabahom, anakko. Ay na, Tatang, kamaudiananna, makatrabahoakon. Ha? Naawatkan, anakko? Wen, Tatang. Dakkel ti sueldok idiay nga kompania. Ay, suerteak nga talaga ta siak ti maysa nga napili. Ay na, excitedakon nga agtrabaho. Mangrugiakon nga agtrabaho inton bigat. Kasta aya? Ay na, kablaawanka, anakko. Maragsakanak para kenka. Damagko a nakastrekkanon iti trabaho diay anakko, Esong. Ay wen, Pilang, naawat met a dagus iti trabaho. Ket diay sueldona ngay, sika ti pangpangtedanna. Kaskastrekna laeng iti trabaho, saan pay a nagsueldo. Kaano nga agsueldo? Diak ammo a, damagemto kenkuana a. Wen a, adda met karbengak nga agdawat iti kuarta idiay anakta a, ta siak ti inana. Ken uray nabayagen a nagsinata, ta anakko latta ni Luna. Ket awan met mangibagbaga nga awan karbengam ken ni Luna. Kunak ngamin nga agnaed idiay balay, ngem dina met kayat. Dina kayat idiay balayyo, ta saanna a kaalaan ti lakay a kadendennam. Oho, sugsugsugam ketdi a. Ala. Isut' ammok. Pumanawkan no awan nasayaat nga ibagam. Ta nay, adu pay ti aramidek. Agsubliakto ngarud no agsueldo ni Luna. Nay, nagadu met dagita ginatgatangmon, anakko. Ania ngay dagita? Bag dagitoy, Tatang. Nagsueldoak ngaminen isu nga inggulpek nga inggatang iti bag. Tapno adda kasinublat man diay maymaysa nga bagko. Masapul nga sabali ti bag iti kada aldaw. Diak kayat nga ibagada nga maymaysa laeng ti bagko. Anian, inggulpim sa metten iti bag ti sueldom, anakko. Awan sa met nagbati a kuartamon. Adda met a ti pang-allowance ko. Ken igatangko iti sidaentayo. Ay na, nagganas gayam ta adda sueldona. Nagmayat ti ag-shopping. In-inutmo koma ginatang dagita a, tapno saanka a maibusan iti kuarta, anakko. Kaanonto pay ngay nga makagatangak no in-inutek? Gulpiak ketdin a. Anakko. Sige ta, iyakarko man dagiti karga ti daan nga bagko iti kabarbaro nga bagko, Tatang. Ikkannak man met iti kuartam, anakko. Nagsueldokan sa metten. Awanen a, naibusan. Diay bag a ti itedko kadakayo no kayatyo. Ipadawatkon diay dadduma ta naumaakon. Nanyagmo ngarud, ta siak ti mangusar, ta ne, awan bagko. Urayenyo ngarud ta aalaak idiay kuartok, Nanang. Sueldotayo man itan, Luna. Inta mang-restaurant, kayatmo? Ay, sapay adda papanak, Mina. Sangbutek no madamdama diay paggatgatangan iti cellphone idiay mall. Ah? Gumatangka iti cellphone? Apay, nadadael ti cellphone-mon? Haan met ketdi, mayat pay ngem kayatkon nga sukatan diay cellphone-ko. Adda ngamin nakitak nga napintas nga cellphone. Ania? Naumaakon diay cellphone-ko. Kayatko met a ti barbaro. Ay, pasensiakayon, Tatang, a. Awan ti maitedko nga kuartayo ta gimmatangak iti barbaro nga cellphone-ko. Nay, ket no kagatgatangmo dita cellphone-mo, saan? Nabayag datoyen. Innem nga bulanan kaniak. Ket pangipanam dita daan a cellphone-mo ngay? Idulinko a, wenno haan ket ipadawatko. Ilakom laengen a, tapno adda sukat ti inggatangmo dita baro a cellphone-mo. No adda gumatang a, Tatang. Gatangemon toy cellphone-ko, Mena. Ania? Ni, ket no kagatgatangmo dayta, apay, naumaamon? Wen ngarud, diak kursonada ti kamerana. Maymayat diay maysa nga brand koma. Anian, naglakaka metten a mauma iti gamitmo, friend. Sigen, Mena. Gatangem datoyen. Uray ilaklakak ti panangilako kaniam. Adda met cellphone-ko. Pangusarak dita ngay. Padasem nga i-post. Ta bareng adda manggatang, friend. Pangip-ipanam iti sueldom ngay, Luna. Dika pay makaited met iti kuarta kaniak nga inam. Diay sa met la amam ti ik-ikamo, anakko. Laglagipem nga adda met ambagko iti panagadalmo. Timmultulongak met a nangpaadal kenka, anakko. Amangan no nalipatamon dayta. Apay koma nga malipatak dayta ngay? Ay, awan met ngarud ti kuartak tatta, naibusen. Ah, kasusueldom naibusen. Apay, intedmo amin ken ni tatangmo? Awanto pay mait-itedko kaniana. No kayatyo, alaenyon diay nagsukatak nga cellphone. Dakayon ti mangilako iti daydiay tapno adda kuartayo. Ala, yegmo ngarud, ta isursurko nga ilako. Kasapulak ngamin a talaga ti kuarta. Naimbag la a paggatang iti agasko. Apay diay asawayo ngay? Haannakayo nga ik-ikkan iti kuartayo? Ania't itedna ngay, ket no pasaray isu pay ti dumawat kaniak no kua. Data ngamin ket. Apay ngamin nga sininaanyo ni Tatang? Kalpasanna, nakidennakayo iti awan kukuartana nga lakay. Ania ngay data? Kaslakayo nga kakaasi? Ket uray met ti amam, awan met la't makukuartana. Wen a, ngem nagaget nga agtalon ken aggarden. Adu ti mulana nga natnateng. Diay kabityo ngay, nakasadsadut. Lakay ngaminen, isu a saanen a makatrabaho. Huh? Sinaanyo ketdin, ta agsublikayo idtoy balay. Ay, diak ay-ayatenen ni tatangmo, anakko. Isu a maawatannak koma. Awanen a pulos ti riknak iti amam. Nagkupasen. Nay, adda met insangpetmo a gitara, Luna. Nangalaam dita? Ginatangko, Tatang. Nangina datoy. Napintas ngamin. Nay, an-annom ngay dayta ket dimon sa met ammo ti aggitara? Ket sursuroak, a. Masuro met ti amin nga banbanag. Nalaka la nga suroen datoy. Ania? Umapalak ngamin idiay katarabahuak nga nalaing nga aggitara. Babai daydiay ngem naglaing a mangkutengteng iti gitara. Isu nga sursuroak man met ti aggitara. Apalak daydiay nga katrabahuak ket. Ay, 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 sus! Natumban toy gitaram, Luna. Apay nga mayna ditoy ti pangikabilam ngay? Nakawara met ngamin ditoy. Isimpam met ngamin a. Dimon sa met us-usaren ay. Haanko nga kayat datan. Nagrigat met ti aggitara gayam. Ania? Ay, bagiyo datan, Tatang. Uray an-anuek, haanak met nga makasuro. Haankon sa nga linia ti aggitara. Anian? Sapay nakanginngina daytoy. Idulinmo a, anakko, isimpam. Dakayon a ti mangisimpa, haanko nga masango. Innak agdigosen ta mapanak manen agtrabaho. Nagsueldokan, Luna? Ni, addakayo manen idtoy balayan. Basta agsueldoak, addakayo idtoy. Ket wen a, ta umayak met dumawat iti igatangmi iti sidaenmi. Ay na, sinaanyo ngaminen diay lakay nga kadendennayo, ta agsublikayon idtoy. Agbasbasolkayo laeng iti kasta nga ar-aramidenyo. Agyamankayo a ta nasingpet ni Tatang. Ta no habali laeng, indarumnakayon. Ket nagsinakami metten iti amam. Ket wen a, ta insukatyo met ngamin. Bimmakbaketankayo nga lalakero nga. Ay, na, dika kadi sumanaong. Mangtedka ketdin iti paggatangmi iti sidaenmi, ta ni, mapurgakamin iti itlog ken dilata. Awan kuartak. Adda nangigatangak iti sueldok. Manen, ania man ti ginatangmon ngay? Piano. Kayatko ti agsuro nga agpiano. Nalaklaka kano ngamin ti piano nga suroen ngem diay gitara. Diay ginatangmo a gitara, dimo met us-usaren. Sa ita, gimmatangka manen iti piano. An-annuem dagita ngay? Itambakmo ditoy balay. Ket kayatko ngarud. Adda pay tay utangta idi agis-eskuelaka pay laeng. Di pay nabaybayadan. Mangtedka iti paghulogko, kababain. Mano pay aya ti nabatbati nga utangtayo? Adda pay 30 mil a. Imbes nga dakayo ti mangbayad iti data, ta pagrebbenganyo met nga dadakkelko ti mangpaadal kaniak, inyurayyo pay laeng met kaniak. Ket tumulongka met nga agbayad, anakko. Uray 2,000 iti binulan, wenno 3,000 no isu. Sige, wenen, mangtedakto. Haan pay ngata ta ni, adu pay ti paggastosak. Ket awan maitedmo, uray 500 laeng. Awan ngaruden. Allowance ko laeng ti nagbatin. 100 a no kayatyo, isu lat maitedko. Pasensiakayo pay laeng. Unay met daytan. Awan pay ganas met nga agsusueldoka. Igatangmo met ngamin a dagus ti sueldom. Dimo ammo ti agtipid. Awan pay savings mo. Ket agurnongakto a no magatangko amin nga kayatko. Nakitak nga idiay paraanganda Auntie Ninita, Tatang. Nagpintas ti namay-anda idiay paraanganda. Nag-adu ti mula nga naka-display. Nagpipintas! Ket isu met la ngamin ti kukuen ni Auntie. Ket la mangpappapintas iti paraanganda ti ar-aramidenna. Isu lat paglinglingayannan a daydiay, ta awan met ngarud kukuenna ta pensionada met ngamin. Kasla kayatko met ti kasdiay nga paraangan a. Tuladek man daydiay. Ania? Gumatangakto man iti sabong. Makapaikkat ngamin iti stress no adda makitkita nga mula wenno sabong iti paraangan. Makapabang-ar iti rikna. Ay na, nakabirokka manen iti paggastosam, anakko. Agurnongka, kabayatan ti kaadda ti kuartam. Narigat no pasig a gastos ti pampanunotem. Ay na, wen kadi. Agurnongakto inton makumpletok dagiti kayatko nga gatangen. Kakaisuna nga adda paggatang. Marigatanak nga aganges gapu iti uyekko, baket. Ay, ania met ti kastan? Agasmo lattan ti pappapanan ti kuarta. Sa pay awan makukuarta. Awan pay maigatang iti sidaenen. Adu met ngaminen ti rikriknaek iti bagik. Wen ngarud, agkakanat met ti marikriknamon. Apay, awan inted diay anakmo kenka? Awan, ta adu ti paggastosanna. Apay no agawidka pay laeng idiay lugaryo, Kario? Inka pay la agpaasikaso kadagiti annakmo. Apay naumakan kaniak? Awan ngarud pagpaagasko kenka. Amangan no ania ti mapasamak kenka iti poderko, makabasolak pay. Ania? Itulodka pay laeng ania. Pasensiakan a, ngem madanaganak a talaga. Awan pagpaagasko kenka, isu nga agpatulongka pay la kadagiti annakmo. Dinak kaduaen aya. Agkuyogta a. Wen, ngem itulodka laeng. Diak mabalin ti agbayag idiay. Ta ammom met a saandak a kayat dagiti annakmo a para kenka. Ta adda ket ngarud asawak. Isu a sika laeng ti agawid, wen, itulodka. Ne, imbag man ta nakapanunotkayo, Nanang. Sininaanyon daydiay nga Tata Kario. Ay, madanaganak met ngamin, ta nagadun ti rikriknaenna iti bagina. Nagadu ti an-annayenna, ket awan pangpaospitalko kenkuana. Inton maustel iti sidongko, di makabasolak pay. Ay, ket mayat a ta nagsinakayon. Ket agsublikayon itoy balay. Wenen a. No dinak mapakawan ti amam, saan laeng. Uray agsinakami iti kuarto. Adda met karbengak nga agnaed ditoy balay, ta adda met share-ko ditoy. Nay, agurayka. Immadu metten ti sabong ditoy paraangan. Nakahilera met ditan dagiti nagdadakkel a mula. Wen, Nanang, ta papintasak man itoy paraangan. Nangalaam ngay kadagita? Ket ginatangko a. Adda aya madawat nga kakasta. Nagpipintas dagita nga mula, ken nagdadakkelda. Nangina ti pananggatangko ita. Ay, dita man ti napanan ti sueldomon, Luna. Ket wen a, ania koma pay ngay? Talaga nga kasta a. Uray ta kuartak met. Pagbambannogak ti gasgastosak, Nanang. Ania ngay dagitoy nakatambak ditoy? Aglalaok met. Gitara, piano, sapsapatos, kas kada bag. Diay anakmo a. Intambakna met amin dagiti gamitna dita. No nausarna naminsan wenno namidua, ipaigidnan. Naumaanna dagitan. Ania? Ay, unayen. Naglaka met a mauma daydiay a babain. Sayang laeng ti inggatgatangna kadagitoy. Pati dagitoy sandalsna. Apay, dina usaren dagitoy? Basta impaigidna dita, dina kayateng. Ay sus, masayang dagitoy a. Ay, innak ilako, ta isu pay ti mapaglakuan. Ala, mapanka no magagetka. Basta mangibingayka iti mapaglakuam, ta nay, uray siak, awan maited ni Luna a kuarta. Uhu, naglalaingam ngay. Dinka met agilako no kayatmo. Pagbingayanta nga ilako dagitoy. Ta no ania ti mapaglakuanta, isu ti kukuata. Ilakok toy gitara ken piano. Sika met dagiti sansandal ken bag. Ania? Ay, naawanen, nabulangit metten dagitoy mula a ginatgatangmo, anakko. Intumtumban sa met ti aso dagitoy. Nay, natukolen ti dadduma. Sublatanyon nga asikasuan no kayatyo. Diak met ngamin masangon ti mangasikaso kadagita nga mulmula. Anian, naggasgastoska laeng. Sa pay nagngina ti pinanggatangmo kadagitoy. Ilakomen no dimon kayat. Ket makaammokayo a. Basta haanko nga masangon. Agpasuroak ngamin nga agmotor. Mangalaak iti hulugan nga motorsiklo. Ania? Ay, narigat sa met no hulugan, anakko. Weh, narigrigat met ti cash a. Pangalaak koma iti pag-cash-ko ngay. Maymayat ti hulugan a ta in-inut nga bayadan. Ti kayatko a sawen. Didak pakibiangan. Kastoy ngarud ti kayatko nga aramiden. Kuartak met ti usarek. Pagbambannogak met, isu nga handak nga lapdan. Ayan ti naglakuam iti piano ken gitara? Ilatagmo, ta ilatagko met ti naglakuak iti sansandal ken bag, ken dagitay dadduma a sabsabong. Apay koma nga ilatagko? Wen a, ta bingayenta a naimbag. Pagbingayanta iti husto, tapno awan dakdakkel, awan basbassit. Ay, ala, mabiit laeng ngarud ta innak alaen ti pitakak. Gumatangka ketdi metten iti lotem, Luna. Ta no daga ti gatangem, ngumatngato ti balorna bayat ti panaglabas ti panawen. An-anoek nga iti daga ket adda met bassit nga lotemi. Ket panginvestam ngarud iti kuartam. Kasla isun a ti savings mo, ta no kayatmo nga ilako, mabalin. Mailakomto pay iti nanginngina. Kitaennak. Dandanin mabayadak ti hulhulogak a lote. Awan hiligko iti lotlote, Mina. Maymayat pay siguro a ti lugan ta mausarmo. Diay daga ngay, haanmo met nga mausar, nakatingga laeng met. Mabalinmo met a mulaan iti agduduma no kayatmo. Masadutak nga agmula-mula. Lugan ti sumaruno nga iruarko. Isu nga ilakok diay motorko ta ti paglakuak, isu ti pag-down-ko iti iruarko nga lugan. Ania? Dimo pay la nabaybayadan diay motormo? Ilakomon? Ket uray a. Delikado met ngamin ti motor. Namin-ano nga dandaniak nadisgrasia. Mas safe ti four wheels. Ni met Mina ti umawag. Apay ngata? Hello, Mina. Ala, Luna, nadamagmo kadin? Nabasam kadin ti group chat tayo iti trabaho tayo? Ni, haan pay. Kalkalpasko ngamin nga nagdigos. Apay aya? Awanen, Impaserradan ti kompania a pagtrabtrabahuantayo. Ania? Alla! Apay ngay? Basaemto ti group chat tayo. Inlanadda amin idiay ti rason. Ay na, awanen ti pagtrabahuantayo. Sa pay dakkel ti sueldotayo idiay. Ay sus, kasano datan ngay? Sa pay kairuruarko iti luganko. Ania ngayen ti paghulogko? Rummuarak ta innak ag-apply iti trabaho. Saan nga mabalin nga mabakanteakta ne awan paghulogko iti lugan. Ay, daytan ti bagbagami kenka, anakko. Gastoskanto met ngamin a gastos. Ay, mariribukanak nga taltalaga. Sige, sige, mapanakon, Nanang. Ket, adda nasapulam a trabahom? Ay, nagrigat met ti agbirok iti trabaho. Diay dakkel ti sueldo. Adda man ngem nagbassit met ti sueldo. Ket no ania ti adda, isun a, maymayaten ngem ti mabakanteka. Ay, unay met ti kastoy. Kunak no lifetime daydiay nga trabahok, ngem haan met gayam. Awanen a, marigatanakon nga mangbayad iti luganko. Kasano datoyen ngay? Didakamto met ngamin dinengngeg, anakko. No bagbagaandaka, sentirem met. Wen ngarud a. Pasensiakayon, Tatang, Nanang. Nagdarasudosak. Sinayangko diay napintas nga oportunidadko idi. No nag-urnongak koma, adda koma pangrugiak tatta. Ken nailaw-anak nga nangiruar iti hulugan nga lugan. Naglakaka met ngamin a mauma iti gamitmo. Gatangka a gatang iti gamitmo, ngem awan met kaes-eskan dagiti gatgatangem. Wen ngarud a. Maamirisko tattan ti biddutko, Nanang. Bassit met ti sueldok idtoy. Isu nga napanunotko ti ag-abroad, Nanang, Tatang. Ania? Ket adda ngarud aramatem nga ag-abroad, anakko? Adda nabulodko kadagidiay gagayyemko. Ala ket agsingsingpet ken agan-annadka iti papanam a. Dimo baybay-an ti bagim, anakko. Wen, Nanang, pampanunotek ngamin ti hulhulogak nga lugan. Isu nga masapul nga agbirokak iti dakdakkel nga sueldo. Ala a. Ket laglagipem koma a kanayon ti bilinmi kenka. Saan a gapu ta adu ti kuartam ket gatangem aminen a kayatmo a gatangen nga uray saanmo met unay a kasapulan. Wen, Tatang, addan nagnakmak. Saan gayam nga agnanayon ti kaadda ti adu nga kuarta, isu nga masapul nga ag-urnong. Ket haanakon nga agbalin nga gastadora. Agan-annadkayo ngarud met a nga panawak idtoy, sa pay koma ta haankayon nga ag-ap-apa. Agsinnaranaykayo nga dua. Wen, anakko, nagsaritaanmin iti amam dayta. Wen, anak, nagpakawan ti inam kaniak. Isu a pinakawanko, ta nagbabawyanna met ti inaramidna iti kallabes. Haankayon nga agsinsina a. Wen, anakko, ikarimi dayta. Nagserbi ngarud nga adal kaniak ti naglabasak. Ket idi naaddaanak manen iti kuarta, sinalimetmetakon, ket kaasi naadu metten ti naipundarko a sanikuak, bayat ti kaaddak iti abroad. Ala kastan ti gayyemmo, Luna. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta a pakasaritaan ditoy dramatayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken iti drama ti gayyemyo, Jenna Almoite. Ipapaay ken isagsagut met laeng kadakayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you a kanayon kadakayo amin. God bless iti tunggal maysa.